4:47:35, 4:46. Caso Pontin che taglia il traguardo ed è